lauga. Pei ona taumafai atu e le malamalama matou po o le meafaigaluega, ia po o se tagata ua lelei lona atamai ae ua sese le faaaogaina, ia e faamalulu atu. O lo o talanoaina pea le tulaga o le fesili e uiga i le 12, numera 12, po o le a lona taua. E tutusa maua ma le uso auauna a Samuelu e faavae lava i faamanuiaga a Iakopo i lana fanau, tofiga o laueleele, aua e leai se laueleele o Levi, leai se laueleele o Tina, na o tofiga ia na fai e le toeaina i Aikupito. Ia ae vaai, a o ia mataulia na maliu le toeaina na toe o mulimuli ave, ave le aga i Makapela, o le laueleele lea o Kanana faatau ai le mea lea. E te vaai ai i mea na fai ai Aperamo, a le mea na osi, na osi ai lana taulaga muamua i lalo o le laau, o ia i laueleele ia. Feiloai, o le faalavelave, o la e i ai tagata. E foi le vai na faatau, e o le aga, o la e faatau mai tagata e ona le laueleele. Ana o le fai mai o le tala, o le finagalo o le Atua, e foai le laueleele lea i Aperamo, na mafua ai na sau pogisa Aperamo tau tala. O a la faaletonu o Aperamo e tusa ai ma faamaumauga o le tusitala, e fai lava e le Atua le mea lea i taunuu. Mataulia na o ma Sarai i Aikupito. E faalua ona pepelo e Aperamo ia tupu. Ona o le aulelei o, ia ma faaola, e tele mea na fai e le toeaina. O le isi mea e tau atu lava o le a maua le tamaitiiti, aua le popole e le avea le,